Pathen long ahi. Mi jouse Pathen khut a um ahin, mihem khut a masa um poi, tunin Pathen te koma ka vailhah nom ahi chu. Soham ding jong ama le ama hi depress nei kha. Anung jam louna ama le ama kimo ahi. Hiche chu ahipoi. Mihem in thil chesa, phat chesa kiti hi boipi ahi. Phatchomna sanga sa. Aneo pen pa hi 91 kum a kei puna ma chu. 91 a ka kum kin, ama in langa hung ka in. In langa hung ka in, kei pu lam ka kum ta in lang hung, hung lang sam phat me ka mu sa pa ka pui nong le, nang tu ko nang ko ve lang ka te ka. Ama hi, na khat ana nei in, ijan man le in, sing hang a, i thi san man. Sini ang sing kam ni, chi kan ki on, ki ho ka ki oi mo, in ka sak tu sak in. Ai la cho chu ngai to ala Pathen bei lo. Pathen in. Phat le hun ta mi jouse hi. Tin ko phat le hun ho. Pi hin si dung ya sian tu le ko ya me. Ama hi. Dam the na le kum 100 jong hin na dai ding na dang ka che ma bang si che san ma lui le si kum dan. Hoi lo. Set nei lo. Na chan chi wa. Eima che, depression hoi ta ni lo, living time ti nom. Ti ngai dam nang i sei ka o. Pa pa ma le ti ni cha, ka sung la ni ma le sa. Phat na, adang phat mang nom, anom ta. Chai chai le, hung ho phat, ana hi de hi. Phat in aman masat pi di. Emun ti a, auto. Ama pang pang. Iti le. Mana. Namin chea, isei ho pon jong. Ngailut jal a. Noi tai noi jong. Lai khosung, leng sunga, lai a, khosung te. Inu la, khosung te, yowin, bon chao sunga, na pen, pa sunga, sine. Ban. Inlang chang ho ahin, tengle, Sa Langang Khalthong, Golhang ho, Nungah ho ahin, pam tai. Oi sol lo in, bol thei cheu bol lo in. Tua te ti nin, inu le da la nau tu nin. Emun ti, au tu ti no ma, mon ti, ei no ba le. Mon tu, mon ta. Te ti no, ti ti pon. Adi se na tu, tu sunga inu. Chairman ti, au ti, chairman pa, nu hi sunga. Kini. Hai, ma, kini nu hi. Gam sunga dinga, ni nu pa na ti hi. Hi hi hi. Hi no mi. Ko um he jing. Lo chen bai lo. Village Authority langa kona phat chu ichan chu nahi tan tin. Tuhin isei ma bang uvin houbung ho phat, Kemunpi khosunga um houbung ho jouse, hoi hile phat nang long ho a dinga phat in kikoi hin. Tuin amasapen in kisei ma bangin ECA houbung phat ana pe masapen u tiuvin. Amaho hung kichai chai le, akigot mu ba le, vel um lou ba, in din doh tu tiuvin, ikiti mu le. Amasapen in kakipah in, sopi u le nao, sa le tangau ho hi in, keng le kang a, keng le ju ho, bu le dai, hahsa le jong le, nasatah a pan ilah cheh jeh in, nangho jouse jal jeh in Pa Pathen thangvah kahin e. Kipa umin, genthei ni a kithopi, kiti hi mi vangpha ahi ti chu, public ho hi het diu kanom in ahi. Tunin hung jao thu, kei jong in ajao thei jouse. Phat chu, gudu jeh in phat iham ti chan kiman thei lou jeh chun, eisuboi khauvin, phat ki ding chu tamtah kagel in, ahivangin, abon in hun seida tan katin, hiche tuna ipiu, ahilouleh inu, ama Ngaiva hi, mipha ahi. Amina mong mong ahi, mipha ahi. Houbung khat chet a ana kium lou vangin, hosa ko langa ana kium ahin, hilai lang hung che le, tabang chun akikimang khom in. Hiche laiya, ECA a, hon lom chakhat ana kiloi khom ho hin, ama hi, keihon jong kalainat pi ve, ahilouleh, kagel kho uve, ti hetna in, hiche ECA church mina chu, thil neocha hijongle kaga ti nom uvin, hiche hi kapen katin, keiho phat chu, cha chu hung kichai pai pai kit tan tin, apro ta man di chu ahi thei lou din, kana chun phat kaga to ahi. Tuni, i umtah, lhagao lai nung ina, nung tuni. Karbi Anglong Pastor Area lamkai ho hin, chule Molnom ECA Church min kangailutnau salam kahin pe. Tuni thom hao kasa thei jeng a, kon khat kangaito ahile, kei munpi houbung in, janei tah le authority ho ahin, i va bol ho hi kangaito ahile, um kasa in. Langkhat in tuni hi, Molnom ECA Church hi, atu acha teng in sin hi ja kiphalam u hin. Nang jong um khat nau in tin. Ahinla area pastor hina khat le, area lamkai khat hina jal a chu Molnom houbung in nung kai le ti ka sei le. Hichu Molnom hi tave hen lang le tia, hasetna nuisetna nei a um lou ti poi. Amun a mol in apu lou jong hi in tin, ahinla inu hi Molnom ECA houbung a dinga khu ama hi kidinpi jeng ahi. Alangkhat in hoitah ECA houbung Molnom a dinga khu ama hi mi kicheh hina khat chu, IWC tohgonna noi le, area ETF tohgonna noi a khat le kache go na vai la man no, ati kichai jeng hi. Hichu houbung mo poi tina khat chu cha chu kihe, aphamo hi jalo. Mihem thakhat thuna in ni seh seh komna ama le, mi khat seh seh umna, tuni maljin 20, 30 kati khop go chu, chu got masat ngai hi a, nan ko ngai ngai in tin hung ti ko phang kate. Kati le houbung sunga dinga mopo le tah khat le, khosung veng sunga dinga jong mopo khat hina pa kala sei lou lou. Hi phat chu, Paul in, Philippi houbunga legal scientist numei hi jong jong le, salut tah na nei chu, Molnom houbunga dinga hi ama hi main role khat chi hi ana chu. Numei lang ahin houbung a hung na on chan kei a ama hin la kai a mo na houbung a ki in, houbung in pamai kisa in, houbung a kithom hao kati pai tuni lung chung ka sei. Molnom houbung in kanu hi kangai uvin, ka in uvin, kalungset uvin, bol thei kanei pon. Ahinla ama Pathen in Molnom houbung le kol dinga chu nute dang doh asah tan tin ama in da hi. Molnom houbung in kamo kisai ti pa le kangailutna ka la chen lo tin. Hung kong ke chu man pouvin. Kei jong tuni Mongjang a tun hak Pathen thusei dinga um kahi, ama bei pha na hin Mongjang singa som na nga chu. Dang kana kan dal ko jeng hi, ko noi dai noi a. Hinla, khosung houbung mite chun imacha, e on hi um kasa ni jong chu pa um a lang um hi. Hinla um bon thang cha in ka ba ka mu ko. Hi jong le. Molnom houbung in kangailutnau kam teng ka sei in. Ko la tham ding um a sei le sa ding um la Molnom houbung ko tan tin. Yo no. Ti um nei han na ko kam ha ko hi. Ine nang sila desen in area warden, area nute la jong ni poimo ta hai tu kan, area women department a secretary nu in chairperson nu om nai hi na. Ama nin hi be sai kino be set je wa ta bu ga la pu na ku hon hai ta ni. Chu, la women department a. Kanu hi ka in uvin, ka ngai uvin. Ama jong hi poimo tah ahi ti pa hetna pon jong. Area na kiche ding le pon khat na pu hi ta department na ho ke to man ko hin jong AWC lama secretary pa hi. Teng ta ke lai muna. Houbung papa, tua houbung pa cha hi. Area sunga kithom hauvin nommo kisa in, chulai a, lei ta le, sa lut ta, inu, houbung in, adeh sana, Kemunpi houbung in jong thom hau sa nau le, ka sung in jong na ka phun nau chun, area in jong, jong ka gin tivin, ka phun na tivin, ka sei ka gin nau. Area in jong, chin a dungjuia, mi nu khat ahilou va le, area member khat athi ahile, achunga pon phun a, i custom nuia na kinei tu kihon in tu hin, AWC in, Evangelist Sangpu hin, teng ta le chulai a houbung upa pu ahin, secretary pa hin, pon khat hin pu vin chin, edan kanu ka ngaina nau le, ama jong ka thom hau nau le, ka ginpi nau le, ka nau ka kapi nau le, sa na in pon khat hin pu vin ka ti chu. Area la houbung to la kan sei, tin ka kipa, ka kipa kin so. Ama hin thu heti mo ngan si ta. Ama jong ga ki ngan si dong te lu ko mo gin de. Initiator, hin, Abanin CRC lama konin jong phat aman nom jeh uvin, keima ma hin phat Chuteng le, ka it uve, i houbung in jong, mun khat ka pu nom uve. Kengmunpi CRC in kabol thei sun u, tunia inu chunga phat aman nau chan chu hitin, adang houbung mina phat man nom um nalai leu phat chomcha pi dia hile. Kengmunpi khosunga phat mang nom, houbung mina phat ana mang nom ho jouse, hichan chu hung kimai intin. Tuhin KCF phat hung hintin. KCF phat hung kichai teng le CSO ho hung hile hin, CSO ho jong gotsan ana um hitin. Ipi le tunia hi Mapui hina toh department chom chom a mopo a kijao kha jeh hin kop le kai kan to ding ahin. Tua hin conduct hijong leng KCF a ahi toh hin chairman khat hina in KCF pon jong phat chomcha kan lah nom uvin. Kuki Churches Fellowship kiti hi kum masang, kum phabep pi masang a ina phutdoh uvin, hiche Kuki sunga hin. Cha, KCF in ina chepi pen tah u hi ahi a le, hou thudol a kaina chom chom hi jeh hin, kiloikhomna thei, kipunkhomna thei hi ana um lou jeh hin, inampiu min pu a kiloikhom lou hi apoimo jeh hin, hiche lai khosunga hin houbung CRC, ECA, KBC, chuteng le KCC houbung li um in. Houbung li hi ana kiloikhom in. Kipa ni hihen lang, chuteng le lhaset ni hijong le, jo kham kham hin KCF in jong phat ahilou le, hichung pan ana kila jin. Chule adeh a KCF in hiche khosung le veng sunga ana toh ho hi, tunin tampi sei ding um jong le, adang ho chu hin sei dan kating. Tuni nikho toh kitoh a, nani kitong ji chu ahi ahile, hitobang lhaset ni, mitsi ni ho hile, ikiloikhomna Kuki Churches Fellowship nina hi, tuni nikho le KCF hin kilung chunga hi pon ana kikhu ji hin, hiche hi KCF in ana bol thei pen ahin. Hiche toh kilhon chun tunin, hiche lai khosunga inu uvin, eidalhah nau chunga hin, KCF lamkai cheng ahilou le, houbung mipite cheng in jong, kapunauvin ahilou le, ipunauvin, i-it uvin, ihom kho uve, ti tailou sei ding dang aumpon, hijeh chun bol thei pen, akong chunga pon khu ding hi, ana kichepi ahi toh kilhon in, KCF in phat kaman nau achaina ahi toh kilhon in, tohkhompi, Pu SM Singson, chule Nu Dimnu hung dingdoh hon intin, achunga pon kang hi hung khu hon in, hung kichai teng le KCF phat hung kichai pai pai tante. KCF lama kona phat kaman nau hichan chu hung hi intin, tohkhompi lamkai dang dang ho jong chu phat mang nom um mai thei hi jong le, hichan chu ana ngah kop jeng u tiuvin. Tuhin abana hi CSO ho phat hung hi hin, amaho phat ahung kichai chai le, insung kiloikhom KSPC hon phat ana kila diu hin, amaho jong gotsa ana mu uvin tin, tuhin CSO ho phat ana pe uve. Amasapen in, Kuki National Assembly mu, pa hi. Sung le gam sung da pa, nampi phatcha ho, nampi lamkai ho, tinga le mu, lamkai pastor ho, hi vin, ting le, ngai ni jala, u le nao kikhom ho, ting le, hi an nei ke, ni hin. Pi National Assembly hin, ka jana, ka ngai nau, ka pu nau, ka lam san ti hi. Tarik ko chun, eina lamkai ho ka chi le, ka jai mas te la, ka ba le. Aw ne jang kiman ti in. Kei ta ang chu ICU in ko wa lu ni. Ate. Tang ko le. Ai, no, sa normal ni, hoi ke. Lekin ne nei ta chu, chi ba hi, ke ja na dam te na, te ti, ti, ne nei ta ni ma, ka hin da. Hijongle, Pathen in mihem chu khat chu adam lou lai, tinam khat chu dam thei le ding power lou lai chu ape thei thei vang. Mihem khat athi ding vang chu aum lou. Hiche chun, hiche chun tuni hin, inu kitiu hin, insung ada tan. Hijeh chun tuni a hin, Operation jat chom chom hin te le inam sung uva lamkai dang tamtah hung thei, hung thei lou jong um in, mipi hung thei lou, hung thei lou jong um in. Hijongle tuni a, hiche lai insunga kilhung thung hi, hiche lai insung le, tu inampiu lamkai pau, president tu insung hi, boncha insung hi. Insung a thil manna vang sina tung ahi. Tuni hin, Assembly, kile pamna len pen ken em ni. Boncha ka nong a ka pen ni. Hon, ka puna vin, ka thuna ti vin, ka thuna ti ve ti ve san a, tun hi ke nong. Ai, tu hin, tu, a hon, a hi, Kom tho amin. Sa ta, sei lum ni jong le. Amang ni tan na la hin, keima phat man chan chin tin. Sei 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 ba, sei sei le ma, ngai lam ti chan keima phat man tin. Phat masapen in. Pate ho, lamkai lamkai ho hi, abonchauva, KSO Karbi Anglong minin kajalnau, kakan hin pen hi. Ati ke, kita jong le, adam lai cheng, tuni nikho a, lai Amasapen in, thangvahna kahin pe. President pa ma he lou tin. Nangin GS pa toh hettoh nangin lang. Ti phone hi soi nangin lang a 200 ti chen. Eiho jong. Kung ni soi mo len sam nu, tiu. Ama geldoh na jing, hello le, ama. Unau le sa na in ti hi, ati ven ti chun, eiho jong, KSO Manja Unit President pa lamkai ni in, Vice President pa toh, loi mi thum toh, kei, President, tu ka ja ja loi chun, WhatsApp ma, ki he, he, chun WhatsApp ma, he, he. Keiho hin mo ta, ta hin del ko yang oi hin. Jong le, lam ta jong boina um lou a, keiho jong tuni kwan silai na hin doh thei a. Kong jin jong, a ve jin Pathen la khang ko in. Le, Chulai a katohkhompi u, KSO Bokajan Unit President pa hin, chule nam lamkai pu, Oja pu hin, chule, Oja pu Janglam hin, ni te ho hin. Bonchauva, tuni nikho hin, ti hun thil te, ima ta, abol te, ti um poi. Jong le, ti ho, insunga dinga. Pathen in lungmonna, amonna, Pathen in diva kahin taopeh u ti ho, na kabolpeh ti, tin hung hin tin. Chule, hiche phone hi, kiloikhom nau, student ho, bonchauva, chule, KSO Karbi Anglong noiya unit jouse, chule student ho jouse, kalenga mina, hiche pon hi hin, kathana chu keima party hin sai. Ka kipah e, ti ka lung le ngai lam hite. Ili lang ta ka sil ti ti ta nung kai pu. CSO langa phat hung dinga hung kigo ho jouse chan chu hung hi mai in tin. Tuin, injua in phone ma bang uvin. Insung kiloikhom, KSPC lamkai hon aphat hung kilo uvin tin. Amaho phat hung kichai chai le, PDAK phat hung in tin. PDAK phat hung kichai teng le, KDA gotsa hung kiti uvin tin. Tuin, ipi le, insung kiloikhomna, KSPC lamkai ho, chan ko in ahi. Amasapen in, in man ni jong le, Pathen min sin le, Date, insunga dinga, umtah le, umtah le, umtah, Assam sunga insung kiloikhom KHPC te nau le, hom nau le, ka ngailutna vetsahna ho le, ka kan sa nom le. Ka lai pan join ken, chu. Amasapen in, phat pha, phat pha, phat chungnung Pathen in, van bonchauva plan in phat pe kit in ahi. Phat mang masa uva na them thei thei jing uvin. Le lama le nervous kachi le uvin. Kei hi chapang cha kahi nalai jin, houlim kiti hi Tabang ho hi, akum kim lou hon, lou um. Jong le, tohna mun chu kitoh a chu, Bible hon ipi uva, hi ta se hi lou, hi. Sa jong chu salam jong kibol thei pon, insung a, insung mite ho len, chuteng le, hiche lai khosung a, ngailut nei tah a nute ho, pate ho, nute. Bonchauvin khatvei, chibai bolna, salam kabol e. Kei hi kahi le, Janggun kahi in, keiho hi PDAK partner ipi u. Tuni jingkah lam a chun, Loi kona nin, pen in tua un kigong in, sei dima ko langa chi dinga ki um ding la hin. WhatsApp message, inu, apei tai, kong ki, kong ki sei ki nin. Ipa na chun tua un chu, ding bang in a chi thei ta ko in, ahile, Hilai a, President pu, Pu Seikai chu, time phone in ahile ama chun, tuni lha hi imai thei lou ding hin ding lang le. Insung mi, Delhi lama kona ho, hi ding hi ding, ding e ti, chan sei kit in ahile, tak ve ding a chun program chu ka chu ken uvin, ahin, themkhat deuvin thu hung kit in, program chi ha ding hitai ti phat in. Tuni chu, tahsa dammo, ka chung chai na um in. Ahi jong va, vang a chun, phat hi avel a kimu lou ding ahi tan, nu ngai ta, nu vin, ei da. Phat hi, chai na hi ta hi chun, kong kalsong thei in, pi te jal in jong Pathen ka thangvah in. Tuni lha hin, sei ding tam beh a um in, jong le. Thubul ahilou le, hoilang lang chu sei talouvin. Inu hi, tuni hin kapachat mama jengin, nu lolhing, nampi nu ahi ti hi, mipi anga kaphondoh nom in ahi. Ipi jeh inem itile, ama hi taona hat hi ding katahsan in, achate ho kahet khamkham ho jong hi, Oi, Pu Peter hin, ama jong nam a dingin pan ala in, Pathen in phatthei aboh in, ama jong, nikhat le, kanam a dinga, ihin jouna ding uva dinmun a pan hin la ahi. Lamkai kiti hi, mi tam beh a kithanom in, ahilou le kipang hi, ahivang lamkai pan sunga, ikiti ding ham, nam dinga hamsetna, ahilou le vangsetna tam beh a jong hi, to ji in, ahivangin tuni chan in, deimo um tah khat tuni hin ama jong, hichelai hin um hen lang, lhamong ding katahsan in, aset um lheh jengin, hijongle, abanin, Oi Pu Seikai ahin, ama jong, inam sung uva dinga, kineppi um tah son pen, alen pen a, KNA President a pang kit in, chuteng le, Thangboi ahin, ama jong, hichelai mun a hin Unit President pu ahi ti kit uvin, ahile, phat masang lai chun, Delhi nam ding uvin khatvei hi, ana kikalsong in ahile, phat ong akisuh jeh chun, Munirka ham aumnauva chun, ahipoi e he o, an hung ni hon in, hung ti. General Secretary pu, Oi Pu J Kipgen toh kahi hon in, ngailut umtah in, Delhi lama isopi sanggam jong umlou ding tam tia igel ding lai jin, ami alhangpi a um chu ihesoh kei nauve, ahivangin, ngailutna neitah a, lamkai khat hina a, an eikinehsah chu kasumil thei pon. Hichun tuni hin, inu hin, chate hi inam ding uvin, nasatah in, asepdoh in. Hichun amaho jal in, inu hi ken jong kahet lou. Alhangpi a hi koiman ihet lou diu. Ahivang achate jal in inu hi hetna um in, tunin ken jong, kathei toh soh in achate jal in, ngailutna vetsahna, ngailutna neitah in kahung kalsong thei in ahi. Hichun inu hi, mo mi ahipoi ti hi kaphongdoh nom in, nute ho jouse jong, ibonchauvin, Pakai a tao jing, cha le naote phatthei channa dinga, tao jing nute hi ding uvin jong kathempeh nom uvin ahi, ahung kikhom jouse. Chuteng le, tuni hin, keihon jong, tahsa lama mihem lunggel ngaito Iti mai thei, ahivang chun, igamsung u idinmun ho, ihesoh kei uvin, ihaosa pouvin, igenthei uvin na. Atang khat pa thei la chom chom ahi, na na. Nam dinmun semtupna dingin tin PDAK nabol uve. Alliance jong itiuvin, hichea chu ikigom khom uva na, nasatah a. Again, le, kiphat lam dimset na min ahivang a chun, hiche thei lamkai inei jal u hi. Tunin Vaipu Peter jong adammo in ama dingin jong taopi utin. Aman jong inu in ahinkho alhana hi ama dinga damdohna hithei dingin, Pathen minin kataopi nomin. Hichun pao jong kahem thei pon, mi jong kahem thei pon, thusei lasah jong them jong kahi deh pon. Hichun tuni hin ipao dingin mong na hin tin ama jong tahsa leiset a mi tamtah hi phat lou a thi kit. Ahivang tunin inu hi athi phat na thi hi jong kati nom e. Aphat jong ahi tho tan tulai chunga hi. Hichun ipao jong lungmong in tin, insunga damlou te, hospital a um te jong damna hin nei un tin. Chuteng le hitilai a inampi uva dinga ikisonpi pen u lamkai a ipanpi pau le insung mite hi naote ho, mun tina um ho, um thum lou ho jong lungmon na lhamon na chu Pathen a kona um uva chu ipumpi lou hi ahi. Hichun keiho ani macha bolpi thei kanei pouvin inu hi, nampi a dinga sa um tah le ngailut um tah inu hi. Keihon jong, inam u chonna dungjuiyin pon khat ani kasilpi nom uvin, keiho organization level a chu kei jong hung kigot hi, jong kakigot ngal in ken jong hung pu in kati, chuteng le kiloi. Hichun loi kachanga kaga bol tai sangin, ga pu pon leu hen kipa um te. Kon sei sei lama hi Pathen mipi te ning ai tum dang i sei nauva a Pathen i mu uva la ga um a Pathen bon cha va Pathen ka pa e. Amen. Biakin a kona phat ani manga chan chung hi intin. Chule, inlung langa chun neo khat suhkhel, iti ba hi jeng in ti neo khat amen. CSO ho phat na hi, aban ni cha hin kiti na le, ati hin, le kiti phat lou di chun, suhkhel jong nei mai thei intin, thang sunga, inei sunu, au sa kiloi, iya jong ati in, amaho hi phat mang lou lai hi in. Amaho jong ana kigo uvin tin, chu teng le, phat mang chu, mang dinga kigo deu an lou diu hin ti. Chule tua hin, UKDF ho phat. Chu ahile, akichai ta in, tu hin, CSO ban domin, KGDA ho phat, ana pe ti ven, amaho hung kichai chai le, insung mite phat hung chai chai e. Asot behseh phat na chu, ka kisei bik kan dam kun phat in pe le, ka in tuni ko hi, kei ta alam chun, ana he ge ji. Ahen le, along lai an kan tu, chun kei jong na ko nin, loi ho to song ke man na he le, ka loi ho jong dam mo ni ma he ni le. Kei ka che ni ti kan tong ke man tang min he le, ko kom pi hau so na le. Haosapi khat ni nan haosa hon jong tunin alungthou thei diuvin. Hi nikho a Karbi Anglong a haosa loikhom ijat in vei mu in na mun che hung ding te mai. Dang um nalai lam. Ding den, ding den, ding den. Ding den cheu lang. Tunin, haosa ihi nauva. Ihin khompiu. Kho inga khompiu, ihaosapiu khat in. Hinkho Pathen in phat apeh pi ahin nikho a. Eihon ibol thei u umlou. Bol thei sun ngailutna jal in, dangka neocha hijongle. Tuni hin jal ha ve, ti kalung he. Dangka neocha hijongle, kiga koi nom bane. Ka koi ta in ba, in chik in tan te on. Kipa umin. Chom hilou le, suhkhel lentah inei ding chan uvin. Ipi jongle, mi a hinga hi, thil lel, tahsan, bolkhel, suhkhel kiti hi, um ji mong hi in, kipa um tah in, KGBA ho jong, kiphalam lel in, phat mun ho, eilopi jal uvin, amaho chunga jong kipa thu iga sei kit uvin ahi. Chule tua hi insung mite phat hi in, insung mite phat sunga hi koi hijongle insung mi kiti taphot, ahou nom ho, ahou ding nom ho jouse phat ana pe utin, amaho hung kichai teng le, Khinkempu in phat hi ahin lah ding, achaina geiya hi ahin tol ding ahi. Chule, in jou lang le, la khat ina sah khom diu, in neite deisah umin. Hiche chu alam in kahe poi, la pu hon hol doh san koi tiuvin. Tuin insung mite phat ina pe ute. Insung mite phat ahipoi chun, kei hung ding ding ahilou le, kei ding ding kahi ding pon. Ahijongle, ipi sei ding ham. Alou theilou. Nangho Kapa houlim lou le, kachunga ka upa um ngai na. Ama houlim ding doh. Unu ding pua chilai. Kanu, ama, within the kingdom na, ama phatthei lou. Puna ama. Mi chunga isei le anu ba. Ei chung hi pha la mang ta hai. Tunin ka chunga ka tuin ka ti ka hi le. Sei ding imacha ka het lou jeng. Itia pa nai ka chai dam ti jong hi. Ka het thei hi. Ahinla. Pathen malsomna ka chang e ti jong ka sei. Tunia kei jong Pathen in damna eipe a. Thusim chu ajou chun, pan ka pun A to Z chang ahin sei tan. Ija so ke, chu ama te, pun ti a, hilai, lai ti ho chu, ei jong, kihel lou ahi. Kihel lou pa kanu chu kaha sei be lou ding ahi. Kahet pam pam ma cha cha. Ka vet na hi le. Chu hi ka, ahile. Masa a ti le, Sunday masa a ti. Supi, ila sa pa ngai, um ta, ila hi na koi do. Ichi na koi, akisa ni. Faith Hospital ahi, ka pu. Ichi Faith Hospital, ka pu ahi. Ichi Sunday ni. Ai la ka be ai. Sunday ni hin Sunday tuni Sunday ni na. Ya hi Sunday hon kit um den ti hi ken nong. Cha na ta ka na ne. Ti hi. Ka gel gel a thil ho hi. Pathen thil gon hin te ti hong ka tahsan. Chule tuni nikho a, Besa na hi, to kompi, Kuki Apex Body KNA, lamkai ho hi, chule Control Organization, Kuki Gaonbura Association, Karbi Anglong hi, KSO District Committee hi, unit ho jouse, chule KNA, Kai Frontier Organization hong hong ho hi in, chule sah le lhanga hung kalsong, sopi sanggam, na ho ta chung uva, ka kipana sei jou lou, ka hin phong in ahi. Tuni nikho hi ka gel a hi, mihem tamtah hi, anu chu an, anu le apa jeng acha kihi hi tamtah na. Ahinla tuni nikho hi, keiho achate ka cha, achaten kanu kagui thei hi, ka gel a hi. Pathen phattheibohna ka chang hi, ti hi ka seidoh nom ahi. Tabang houlim phat le hin, sei ding jong hi ka hethei ji tapon. Ajeh a ka sei banga chu, kanu in chu, hilai chu current situation chu, Faith Hospital chan ka chu ka sei tan. Faith Hospital chun ka um den ahilou. Faith Hospital chun, ICU a um in, ICU charge ham chu, atama, atama ei dinga jong, ei ding, ei, mi genthei dinga chu, ahi. Jan khat a sang som som. Hiche a kon chun refer ei bol kit Zion Hospital. Lut kit uvin. Zion Hospital a kon. Athu na kon tuni ICU. Dialysis jong hi nga vei kibol hi, thisan jong unit li kipe. Damdoh ding hile, hichan a jong damdoh ding tam pa tei tei ding. Ahinla, mihem kiti hi, sum le pai a choh lou hipoi ti hi, chule thisan a choh lou hipoi ti hi ka sei lou. Michael Jackson chu, Maybe sa doctor thi che, ama la kipoi. Ahinla, che doctor thi che ho chun, athi ding nikho chun, ahinkho huhdoh jou poi. Hijeh a chu mihem hinkho kiti Pathen a ahi. Hijeh a chu, i hinkho athin ni le chun, itobang in sum le pai, crore ijat pai, lakh ijat pai jong le, hinkho kiti, acha jou poi, hinkho hi aman lut dan hi. Tuni nikho in ka he deh sel ni. Chule, tuchung, dammo beisei, kitu ahin, ei kithopi, ei ngailu tamtah aumin. Hiche hin, ga min put ding ti jong chu ka nom deh pon. Adeh suna hilai, kei munpi a cheng ho, nga gollhang ho, KSO ho, ahin, chule, UKDA ho ahi. Amaho hin hitia ahi, shift rotation ahi, ta hi, ei umpi jeng. Chule pension mi dang sa den, panna thei thei a pang sum le pai a pang. Chung ba kipan sang ta pen pang ki. Chule, adeh suna hi, tu chunga hi, keiho hi, sum le pai hahsat pet ahin, sum jong kinei jou pon, jou thei thei jong kilou ahin, hijongle keiho hin ka thei. Adeh suna ka pu te nei ko ton ma, ei ngai ma, kidang ka sa ma. Jouse hi, atamjo hi, amaho, treatment hi, ei puidoh pi hi. Coffin ho hi, jouse hi, atamjo hi, hi tan te. Hi amaho, apuna hi, hichan hi, ka phau hi, sei toh lou min, hitin chunga hin, ka pu te chu, hi, sung ka kipa sang. Ajeh a, pu ka pu sei banga, ama hi mipha ahi, mi nunnem ahi, jongle ama hina dehset hi mi pontho ahi. Deson na sei hi mi pontho athi ni la gu jui ti na. Jeh chu ka geldoh chen gu jui. A gu jui chu na inam te, jongle, kanu pot ko ya te se o sei di ti jongle ti ka sei lou nom na. Gu jui ni, gu jui chu, ka kipah e ti ka sei lou nom ti. Ya kanu mi pontho tah hi. Kanu le kapa hi, mi genthei tah. Ajo ka pu na sei ma, ka pu te hi, Ka sei ka lekha them te ahi, na sim sang te. Ahin amaho lah a chu kanu hi education neilou. Lekha helou ahi. Ana, na a amin hi kisuk te. Chi bou sa hi. Ahin na kanu tlomngaina le kanu potdohna jal a tuna. Kapa toh kithu a. Keiho u sa ho tuni ko hin. Tuni ni ko hichan din hi. Ama potdohna le Pathen hetna nunnemna. Tuna hichan thao e ti hi. Ko la sei doh ni hi. Bijang an lai chun, igen, neo cha kim sila mu nom kichen chun, bijang chun, awol ke ni hi, ATS a, Shillong a ngai kai sa, ang chu, kanu le kapa hi, nasatah a apa un kanu hi, so te kama na um to, um to, chang su to, apa ma kapa hi lo apa, ai kya su ba ke ke ni. Ye la su ni se ba. Hitabang chu tulai kei kachate ni school chan kakai sa lou. Keiho kagel gel a. Kanu kapa ana gel chu ipi ham ti ahi. Nei le gou tampi sanga chapang education, chapang hinkho sem ka pakum lou ti hi. Ana gel man hi. Hiche ho chu kanu te hi, ana gel ta hi. Leiset ham na chom hen, building na chom, gari na chom hen. Keiho u chom hen, kasim na mai na pai hen. Ule tu pa ti ho jouse chu, kakijoh chai du kichai hi. Ahinla, hiti ho gel louva. Lekha helou hi vanga chu. Ma hi, education lang na ko sa. Mi chan ki phai, mi chan ham khat education a en sot lou hi ma. Tuni ko ei den ki ko sa te hi. Kasei doh nom in, ijeh a lim sa hi ta jong, kanu ja lou ding jong. A ha en ja hen ti na chunga ta ti sei. Sei ding tamtah aume. Jong le, tong hi, tu ding ahi. Ni chung, ichan chu. Tin, seikhel, seival, seidingnau, tamtah um ding ahi. Seikhel, seival, seidingnau, jouse chu. Vana kingaidam uva. Min pang tauvin, jong le. Achaina keiya kasei doh nom thei. Depa, tun phat man thei lou chun. Israel muna, kiuma hung jouse, nabonchauva koima, ani nabonchauva, ani sohkei. Koi a. Kanu hi aphat jal a, seipi tampi kinei vang a, insung a hin, ei vang insung a mi. Asopi ho, angailut ho, ahilou le, asasa ho, anaote, akineppi ho, angailut dan ho, kaje. Kanu phat jal a, anaote jong, angailut nei hi kamu te, kanu chu ka kipa, kapu ten, ei ngailut dan hi kagel a, kidang kasa mong mong jing, kapu hin adang mo jong, ahung hoi kipa te, ama jong dam lou, mi ni abang bang thei lou, hi bang le, jan jong kisol thei lou, ei ngailut in nei lou, thei lou va, ka mang ani ka, nei lou jong, keiho hi kimang kisel lou, ka bang ma ni ka pu te ka lei ka pu. Hitabang pi le pu pha, ahilou le, nungah pha, ka nei jal le, amaho jouse chunga jong kipa thu ka phong in, chule tuni nikho a, ka ji in sei ka jong le, keima cha ka sei lou, ka lungsim thu in, Pu Sumi, i ngailu, sa le thana kona, lou le manchah a kon, kipu langa kon, lou le man chom chom a kon, thilhang a kon, lou le dai mo la i hin le pa. Pu Sumi le jong chunga, chunga houbung chom chom le tang ho jouse chunga jong kipa sei jou lou ka phong kit in. Chule, tuni nikho kei vang, ka jong ka ta nom lou. Mun dang dang a ei ngailut dan kagel a. Midang te dammo dan, keiho dammo dan, kilou kasa pon, mi ei ngailut dan kagel a, kipah behseh in ka jong ka tah man. Atha jong a pang lou, ani ko a pang lou, ama ta athisan a jong kipe a pang hi atam behseh. Nangho jouse jal a kanu hi tuni nikho a kipah tah a damsel kakijui thei jeh in nangho jouse chunga jong avel in kipa thu kaga phong kit in. Keiho hi ka upa adammo le, upa ka boi. Ama hi thilhang a kona ahung soh ahi, damsel a ding le, ama hi neocha cha, neocha, ama hi ahung soh ning jong, ken kahet kha lou, alel nunga bol to ho. Abol ho to, ahausa in, in pe bol ho. Damsel in tin bang phan tin ama jal a, keihon jouse phatah tah kanei. Kanu jal a hi jeh in Pathen henga kipa thu kaphong in. Phat jong akimo tan, kasei na chunga, kasei khel um le, ngaidam uvin lang. Chan chu keima phat man tan te. Ahile kanu ngaichat chu kahet pan, kanu pan kaba kangai kangah uva le heneo. Thinglhang kangah uva. Henu na chapa ta pen. Kila namu lou kati, kanu jong ka force e. Kila ma ti ni mo, e da hang di kati poi. Nacha na ngailut lou ham kati. Kanu na, athi ni, athi ni, athi. Kong kakipah mama ni nu, na ka u na me nu le, dam chom ni kati. Ale, kanu hu su kitan, kong kakipah mama ni, damsel a kimuto an dan kati. Chomkhat kanu natna kan kitan. Kati pi ni ko ke boi, tu kum be na chi te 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 te. Kong henu, chi na nge nong le ga pe phat nge chomkhat kati. Kapa in, jan khat ni ka hou boi, la lang ka hou ba, ta ke ho te ko. Ke ho pe pe ni ke kan ke ko ni. Ama sa sa ni. Ibola hapta na dol ki jan sa. Ka jan jing lo e. Ti sa nong ka be be nong na la e dam na ding ka. Ki pese ni min pese ta ya ti ni pa da ki ni ba pese ko. Ka het vang behseh. Ale ka u te dang ka kihou. Ka u lai ta ka u bai ta tung dang kihou. Kei ni mu pa tu ti ding ka u man ta. Ale kei u he u ko ko ni ni lang hapta khat kei ni ta ni ka ki ha. Ale che ding ka kisa ko ni ka nau ni. Ko poi e ati, ale kei u o che u ti hapta khat dang ki ni ka ti. Lungmong sel ni kei u. Ka tha le sam ni chun, aloi pa ko ma tu, a tu ni ha. A boi ben ni ko, men ka ti ka ti na ti ko la men. A ti ka la ko hun le. Ka ni. I no ta. Muang, ne ma ko. Ka ka the ya. Ke he na la la ko he. Ka bei ni se. Lampi ka kha. Ka nau chu. Ko bin tu se ka nu bei ka ni ta ni. Ka na lo pon. Ja ja na ti chun ko kai o ko ma he o. Tu jan pe he nu ni ka tin sa mi. Tu jan pe nu si den ni nu pi sa mi ka ta ka ta o ko. Tu ni nei hui sa ai ni ka ti ka ta o, ka ta o, ka ta o. Lampi a ko ka ta o ni, dan ka ka nu pi a ko na, tu sa pui kha kha ni ti ka ta ka ta o ni. E u tu sa pe he nu lai ni ka tin sa mi ka ti. Ka bia lo lam te tu na ti ni ke. Ka tin pu ni. Ka i bia chen tu na me ka nu. Pon to bia chen ni khan bi chon lo a ti be. Kan bia ki chon so te na ka tia ka ka yo ko ma. Ka ka do lo ni. Ai ma ni. Ei sa na. O, nu te pa te na. O, ai do ka do te bia ni. Ai ma ka i be chen ka nu i tu jan be. Tu be le ka pi ni ka ti. Ai ma ni ti ni ma te um ta. Lo le. Alung bia ti ho, kei sa lung bia ti ho, di, ei chapang sa ti. Jong le tuni hin ka kipa na ka sei nom, ka ti ka hang ko ma kipa thu ka sei nom. Kei ji nei do kei tai, kei jan ni nga lo mu. Ka pi na nu lo ka, ka nu in. Chanu thu nga nei be ya ta, pasal, pasal ho ja. Ai vangin kei jong, ka ji nei nung in jong, ka te ka khang in, boi na nu ka jan i ti. Amaho ja la hung jan thei ti, tunin ka nu ka pa, ka u ka nau te mi. Amaho chung cha kipa thu ka sei. Mi si ai ko mi ka u lian pen hin, a lian pen ji nu. Abo chen ka nu do e ka bi le boi na thom hau bi. Sunday ni te ka hung hi. Ibola na chana ji ham ni. Kei lo he nu ka loi pa na ko lo ka ren hon ko ti da. Nang ni to ngai boi sum sa ba na to pe na ni ka loi pa do. Tuesday ni nan so ti. Ei ngai lo da da ki ni ta ka le thu da ka ti na ka ti ka khang ti. Ti chu mi ngai lo na ka changin. Tuni ka nu jong hapta khat bong bang ka jan in ka tin boi hapta khat leng leng ka jan. Ka ti pai. Anu. keu pon, ka u ten jong sei so kei dan, koima chan kipa thu kasei jing pon ka pu te chunga. Pu te pha leiset chu ei pa nu ni sei kipon ma kihou banga pu pha nei ding um pon te kati. Ka nu ei nu man ta ma hina. Ka nu jal a kihou a pu te ngailut kachan. Ka pu te jal in jong. Ka pu te. Ka pa in jong ka pu te. Ka nu nei da lou, nei ngailut bang nei ngailut in kati nom. Ka pa. Kipa um e ti mai tiuvin, insung mite a kona sei dinga lom, ahilouleh jah dinga lom sei ti ija tauvin. Tuhin, phat chu achaina lam, ina hun diu ahitan. Minister pa phat ipe doh diu hita jin. Achaina geiya, pa in la pe tiuvin, Minister pa. Mai um tah, um tah, pon khana dinga minu, pon khana dinga mipi, pon khana dinga minu le nu sopi. Nu Ngaivah nei da, anau tuma kum kal sunga, haosa upa, angailu a, sung veng sung insan thang, David Korea ang ho, ting ta to kongpi, Pakai to ho jouse, Pakai Jesu Christa min tuni a inu William le Lhadok na kina hung kalsong jouse, Pakai Jesu Christa ngailutna salam kahin pe ahi. Minu hi aman tamin i ngailu soh kei uvin. Tua nau houlimna kon hin, insung mite houlimna ama chanchin ho ei soh kei tauvin. Ama jal in Pathen thangvah nei ga tiuvin. Chan gei ga tou jing lai uva, ka ngaito ka geldoh chu. Manipur a tuni hi thali le, thali lang ahitai. Jong ijat ham khat. Alim kimu le kimu lou. Ong le thang a ti to ka ga yang. Ai ti ala to gu na noi in ni tho gui le gui lou ding a chun koima ta ding pon kei ta ding in na ma ting. Phat tum ding ahi a le. Kum ni te koi na phat tum ta lou ti le ti kei kum bang ti bang a ka ge. Chaga kahin, mithi hi ahin lai le aphai, athi ding ahi kong ngai koi sot a phat kahin, Christian chonna dungjuia chi bol pa chu phai kahi. Ala tuni ni ano kong, ka boi nu nen si bang a chun kai ni. Ama hin atoh jong kichol lou, chi jong kichol lou, kichol lou, e chun chomkhat hi, lungmong thamong in in lima, leikot la masang a chun, Hotel a um la adam le kichol lou in kichol hen lang jing lang le pipa chu kon ka kibol uva kinong. Ka gel le jingkah le hin del tang kati jinga vui tho tho ding. Tuna ka sei ding kahi le in kati le. Kati ti chun ka bung lamkai pa nin call in. He ngam nu, hitabang ahitai, a ngam lou thei lou va no, angai tai, kei jong sei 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 lou in. Kitoh le khat hi kihon in. Ka che te ngai tante ti a chun ka thuseina chu mi ka pe kit in. Hijongle, ka ga ngaito le tuni hi, apha ding lang Pathen nei gonpeh u hi intin, bu le dai kai in. Kino pu hitin mi bon hani, ti koi a kino lou, lai a hoi kino, ka ju pu. Nom ta phat kan man ding, chomkhat le la, to tin pu jan ina kile, ding ho ta nai tu mi na, ngam no kile pu. Anga sao ta tin ka sei ji pun. Ya chan, hung pon pon a vin, Kei sanga hung ding, kei sa hung thung ba. Bu pha na bu noiya gari ka tol, ka tol. Phat thei lou, pha na tol a. Kai ti chu, tun la mama vui dei ti pa ke thei lou mi pon ko ning te kiti a, ka sit noi langa koi chu. Noi langa kona pon chu kija lou mong mong e ta. Ta ka hung ni ka pon hung chu lon sang la sin. Silent in hijongle. Vangsetna chu hijongle, inu dammo chunga ka hung kalson ka kipah. Ajeh chu molnung ka ga che chun amani ha um pon ka chabi kikam in. Kikopna kam Pakai an jong ka nei u. Amani ha um ji hon in je, tu tu na an lo ka pon a he jing. Ahinla tahsa dammo ni dia lhang langa, he ngam dammo dia, ka kalson ho chu ka he. Hia chun in kot chu, ipi ham, he gin a um in. In langa ka hung gei ding ahi tu jan ka ti le. Na lam hi nin tang ati, lang khat ba tung te di, tang tu. Ahile, ka ngaito na hile, tuni jong ka mang a bang le, ka tah san te, kona ma dam te na ka gel le. Tin ko na tin, lo a ti le, kiang an ti su pa, cha dam mo mo ti te le, dam ta het de se. Mi dam thei ta kha na kan he le, ni jong le. Mi ima cha ki lo dan pa tu ma ma dam mo. Te lu nin, Mongbung haosapa in. Te lu jong a gim tai. Ka tu pa la cha nu ngai wa dam mo ti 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 ya. Ka cha dam na ti mo a dam na nga ti ti. Ngam dam mo ja ti tu in ka ti le ngai ko ya dam mo e. Bazar ni a chun gei ta nung su in. Ka ti su te tin kong han. Chong ta gim tai ti pha na wa chu. Ipi lo tho ham. Ti ka vet ta ka tin jong, clinic a chun ganin. Ganin a ka to hanin, ka chi hanin. Ahung ti le, ti nin hi le. He ngam jong, Dimapur in pui ti diu tai. Kei tu khai pha lo ten. He no dam mo na chun tao na, kaman kaman chai chun, area WhatsApp na chun, nungai va, mono ti jong ta sa ta man hap to tao na to. Ko he un mu le in. Ka kiphat lam dan dan, chu kei jong chu. Mo ai ran, tao nan va heu te ta, chu ka post le. Lama pan nam mu tu pa tu dia to lo, ka da ma na ima cha le le the ki. Ala tu ni lang ko jong ma. Insung le, tamun condition pa tu ko la, lo ke tu lam ram tu ma. Ni Tua hi chun, mithi chu mithi a um ding ahi ta. Eiho toh mu khom thei lou ahi ta, tua chu. Koma ijakai ga kai chu. Ijakai mabana thil phalang a mano ding deisah ijakai. Kita no ngai ve ne da ta hung nalai um ding, um nalai kit mai kit nalai. Hichu ni mantam hi ni pha hi. Mi jousen ahet. Ajang a, ei ko mi, pon se ka na in chu na mi. Pon se chu hui ding a um ahi. Ka ngaito ahi le, mihem a thi nung ga chu na, tam nan ka he che, ka he che. Tulai gal le tulai hi, alung kim lou tamtah ki, athu a ki, a tam a tam nan pastor ho ke. Ane inu sa lut ta, au ya thang a he lo a. Je nei ta le, i custom nung le Christian ton dan a ga avui ti, ti pa ha man tam pen a ya. In he jong lou han mi ama, kimu khom thei talou, kihou thei talou hi. Kei ka khom ti pa hong got te le, tam khat ka hin tu, kinung hai ngai ta jong. Eno ko hong ei tao ne man ding hi. Thei bang na na pi ding hi kiti bang a mi na man thei talou hi ta na. Respond pa chu hung lou ahi le. Itobang ngai tin, itobang lungset, itobang koto jong le. Ei to ma che ka, Pathen thilgon pa chu tai ki pa he na, he thim ding ngai pa. Ka ga seidoh nom in. Hichun Pathen lekhabu theng mun khat mun ni simin ka tin, chomcha khat seiyin ka tin, lou teng ta le. Ta ko nai ni tena hen la si sa uva, tu tin han la na nei uva, ram di. Amasapen in Job bung 14 na chang 1 chang 2 na het in sao jong le Bible chang ga sim tin. Numei a hung peng doh mihem hi ahinkho chomcha bou hin gentheina banga hung pahdoh jin, pahcha gop loi ji bangin aum tai. Nisa lim kihei bangin akihei mang jin, khongai sot lou helin amang ji e. Pathen a thusim nau khat eiboh hen lang. Hebrai na um ding chu Pathen ana koisa ahi. Ahile Pathen program ahi ta jeh a chu hon complain kibol lou. Nang jong ache ding, kei jong ache ding, amasa ma ko ding ti chu. Yen ko ache loi loi jin aleng mang ni ta. Adam thei ta. Na. Kum 10, itia, mihem hi kum 70 adam thei ta, kum 10 bile tin, tua inu ka het thei lou le. 46 a peng le tuni kum 77 hi tua a kat na le. Ive na la dam thei la la tu Pathen ka tong bai. Kahin mong mong ta signature kai ngam ki um lou. Ahinla kum 70 a kona 80 kikah a dam ho chu Bible na dam tia koi la. Aga tia, kithimo hi hen lang, kidong in kium hen lang, akidong pha ti dan ka ngaito ko pa la. Hitabang kiyang kisa hen lang thu kisei hen lang, kinet hen lang kile. Kum kidam chu kidei mama lang kum 100 hin do ke ko. Thingcham a kom lai in 12 kahi uvin, kapi khat kum 5 lum, atung tun ba ko ata. Pa jeng nung jeng, iti lupsa, ilupsa na lang lang tu ko jeng sa. In hom hom to a, ahu lai masa u ta ka ta na ngol ngol si. Mi 10 jong kihung lou, mi ki, mi kum kilai ding, hung ti tia lou, khosa ko nang ko wa ka si len thei jang kilai masa u te ka. Adih tah ma chu kapi ei vang a chu kaning kihan dan ta chu. Kum 5 lum na lum a lupna lang lang ko a jeng ti pa chu. Ani chu. Ne na ne ne. Um ta. Kihou le hi nge ka hei nge ka jai kam chu ka dui chu ka dui ka la ta chu ka la ta chu ka la ta nga ti le. Ata ha te ni chu ka yo. Ka khat na nu ba la cha du du sei yam chu ei mu da sa nga ti chu phai ta. Sa ka dui a sa ka dui he ke sa ka lan ho sa i sa ka dui ti ti yam chu. Ni yam hi lo bu tam ke ti ai ba adam ti. Kipa le kilom ta ye na um dan. Ai la Pathen na got sa a kum pa ta hin teng ta le kong teng ti. Ti yan ka ti a na thi na lo ka ke na ti. Adam vang la chu thi lou kap got jeng um ti. Ama Pathen thil jouse kei ama he, ama ngailu ho a dinga, Rom bung 8 chang 28 na chu san ti la. Ama ngailu ho a dinga, thil jouse kei Pathen apha jo ding langa ahi ti e. Pathen angailu mi hi moi thil apha dinga bol e ti pa het thil ngai. Ya ka, pulei pa kha ma pulei sangsar. Karei pa kha ma karei sangsar chu Nepal pau ni ka sa chu. Mukti kan na sa. Family sina nin genthei na kiton, hahsatna kitoh ni. Chai vanga, keiho a ding ven anai ti teng ta le, na di ise. Keiho insung mong mong kiti na khat ni kini a. Kei mong mong kiti kini na ni na na na. Mi ho jouse khutu na vala eiman na kiti. Kei mong mong Pathen tho mong mong ei vo na tong ti. Pathen tong i pa cha sai um lo ti. Ei nei chan chunga lu oi theina pulei pa kha ma pulei sangsar. Vannoi a hahsatna le kipana um pa hi, hahsatna le kipana pa chu athoh dan na kima, alah dan na kima le na nga le. Hia chu jan a le chulai a hi, Hindu ho, Pathen helou ho, athi teng ta lou, alu a je ta lou va, numei le ni li hi a, pasal ni 11 hi a, thao ne lou, nga ne lou le, lou thu ne lou a, abunga genthei kiti pa hi. Ati pan he pang. Hia chu hing nalai ho a ding a, i lung man wa. I ho a ding pa hi a lung bana, i kal se ding dan pa. David na sei chu la. Ka chapa ahin te na chu bu. Ka ne lou hin dam dam ka ta tao na ka man. Ahung thi pha na vang chu. Kei ama kom da che ding ka kihe ni. Kei kom ama hung kile lou te pha na chu ka kipah ka kila bu ka ne tai. Christian te chon ne, i kipah u te ka ti lou. Kipah u tin kipah hen lou, i lung chu hung thou tu sa lou ti. Hia chu ka lang te chu ma pa chu ni te. Hia chu mi nu mi hung tin do, mi hi, get, get, set, tin lou se gen ti na di ma, a chi lou la ni mong tu ti ta. Ai la Pathen thu te pa ni me ki het tin lou tin ta le. Ha, na ki ni. Sopite, nangho kinepna bei midang ho banga lungkham a na um ding. Kinepna bei midang ati teng ta le, hopeless kiti chu Pathen tahsan lou. Teng ta le. Ahinla Pathen in eiho hi, i vet uva, Pathen in ajou ding ahi, nai nu na ti sei lou. Hava hanan te. Sopite kinepna in midang ho bang, ana ho lungkham a na um louna ding uvin. A imu mite ho, thudol helouva na um diu kanom poi. Jesu athin mite ho jong chu, ama toh thakhat na, ahin ding ahi ti, ti he. Pathen thangvah in. Hiche toh itahsan na pau chu eiho ikingap nau ahin, houdan jouse kei le, midang anei lou pa chu ho, ho kinepna inei na pau hi. Anei tahtah inei lou uva ahile. Itobang in lungmonna thu san, lungmonna Ahinla insah inlhang, khojin khovei, khosah khothang in iga lungmonna. Na, hiche kilungmon to theina pa ha poimo pen a igel diu ahi ti pa hi. Tujan a iga sei nom u hen lang. Pathen in phatthei bouvin inu long ikimu uvin. Phatah chan, boinun jong kajen khopoi ati vangin, ahung jen jan chat in Pathen na. Inu jen thei kiti pa hi. Kanu damlou ahi. Voli kakibeh beh a le kanu ahung thi tan, kapan hung o ahi. Kei kahung a thing kit ham, ka volleyball beh he kapot na kathi di ta. Ahung a chu dam di hi, athi chu thi ta. Na kitou ta mo mo me e. Kangol ji jong ahi. Athi chu ka chapang ki chapang ko ei vang volleyball ga ta ka chu ta jong kati kit kit. Ko ana lu lu na na. Kidom long mang ko bol ko. Kingai lu jong le ta bina sem na. Athi hi pa ni ki. Dam dam ka tai din tin pa. Na. Ai nei tauvin an na ne pon an ngol uvin jan jan in. I che kit uvin, i hung kit uvin, na che kit nang de de chai ta tu chung he lo be na chung chang chai kam ni chit te. In nong nong na nong. Jing a tu da na, kana kong to na na ka kit na. Ipi na to ham to le ke kit di. Eva nu gin de hi in. Amani a ding ka ngai tu ya he le. Oi lai ta ta se wa ki ma ti. Phat i bu. Ajo a lamkai pu na hin si. Mo ho a jing dam na hung hi tan hin. Inun tuni vangsetna su pu. Insung damtheina nei boh na hin lang. Vangsetna nei na ho jouse vang bohchanna Pathen eipeh ding tu jing, tu jan a kasei doh nom ahi na. Kachu lungjin pong ten in neite, hahsatna poi Pathen. Pathen a thi jong akaithou thei in. Amit jong khu amusah thei Pathen pa chu alung ahi ahile. Eima deidan dan a chu insunga. Eithisah kit jong le um thei jeng diu. Jou teng tale, kinepna bei midang ho vang. Ko kipeng in tin, Pakai Jesu Christa Pathen hung kiting tale. Aman, athisa, kaithou thei Pathen chu inu akaithou ding ahi ti pa achaina kala sei in tin. Pathen insung khat thei boh in tin. Amon le eipeh in tin. Ingaito khan lang uva insung. Thil khat inu dinmun a Pathen hung ding in tin. Pathen phatthei boh in tin kapa jong, amang hahsa san tu chunga, kala langa um jong le hithei lou langa, nang in a na kichol ta teng le, nang ho che le ti kit in. Ana um hi tong le ama che nung. Na ngai lou. I ji ti. Na bo i nung ti ni chan dia Pathen na sim ti ya nang nung. I chan a hi. Na ki se sa na ha sa pen. Pathen a dingin, Job jong chu insunga hahsatna toh jing lai, aman akam sunga cheng khat cha chonsetna asei pon, Pathen loupina phongjan, Pathen akilah, Pathen heipi, Pathen akilah api tai tia hin. Alungmon ni kitu chomcha. Tapa dinga kahin seidoh ahin tin, Pathen tunia Pathen nanga dinga. Ana ichi uva taona kanei ahile, ivui diu ahitan na. Ahi tile, kum sung tan. Tua laisah diu hi, ineipa hi adei tah a ahin sei uvin, ina sah khom diu hin tin, chuteng le William na hi ung le ti teng le, Pastor pa Ina dinga, hatjona le taona inei pi diu hin. Kin thempu a ipan piu. Ga ding u te na. Calvary hin tui tonpi te. Tum louva i leng a. Na chena tonglam sao jongle olmo hih in. Gal jou i Pakai in pui ding nang. Damsel chan ngaichul lou che. Pakai in umpi. O, na che lai ni chu cross chu bang jongle. Van Lhagao Theng in pui jing in lang. Lungdonna meipi le gal len sem hon. Na chena tonglam sao jongle olmo hih in. Gal jou i Pakai in pui ding nang. Damsel chan ngaichul lou chen Pakai in umpi. Leiya gol ngai kikhen Zion lhang hoi chunga. Tahsan in i lengkhom oi lunglhai sel in. Hin thing pah le i Pakai lhaling noiya. Na chena tonglam sao jongle olmo hih in. Gal jou i Pakai in pui ding nang. Damsel chan ngaichul lou chen Pakai in umpi. Ana ding jong tin, tuni in, inu u hi, i sopinu, Ngaivah Haokip hi, tahsa thi ta ding ngai lheh jong leu hiche sunga hi, hoiya thanga um thei hi talou jeh in, Pathen thutep bangin, lhana vui dingin, hiche insunga kon ahin. Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin. Anahi. Boncha uvin, nu lhana, Jesu ga, nu tin tau. Taona mang katin, ichai chai leu, iche pi diu hin, obu ko pa in, an tin, ka pa che diu, ui dau taona man diu, kut koi da tao te, taona ni. Pakai Pathen tunin, kanu hi ngai he tum la. Mi thi le mi um thei din hin ta lo ding. Chin sunga, Au ya thang le hahsatna ato masangin Pakai. Nangma thu tep diuvin Pakai, vui lim dingin kapoh diu ahitai. Nangman neilhonpi uvin lang phatthei neiboh nang phan chan geiya neipanpi ding hon kata. Hiche muna dalheng bou nang Pakai nangman neichung uvin nang ong lai nangman sudimin ama tan, tuni hi vui limna a kapoh diu ahi jeh in. Loupina nangma hung chang jon, neivop jing uvin eingailu pen Pakai Jesu min in nakoma katao uvin ahi. Amen. Tuhin, kapan, cross hung tin. Hung khen tau vin lang.